Ok, chicos, lo corté sin querer. Acá están las cartas, acá estoy yo. Hola, ¿cómo están? Y bueno, vamos a abrir la caja. La caja de Stumble Guys. A ver. Vamos a sacar lo que tiene. Acá está lo que tiene. Y la caja la vamos a dejar acá a un mini costado. Y como verán, no hay. No tiene nada más. Está vacía. Así que bueno, la vamos a dejar acá a un costado y vamos a arrancar a abrir. Este sobre me lo regaló Luisito también, que por cierto les dejo la ubicación para que vayan si están cerca del mar, si no va a tomar un largo tiempo. Esto cuesta 750 pesos en casi todos lados. Me lo regaló él, que en los kioscos está como ahí de decoración, como para saber qué tiene sobre. Y bueno, acá tenemos las 32 cartas, porque acá decía que contiene 32 cartas. Pero primero vamos a abrir el sobre normal que tiene información. Y ya lo estarán encontrando en las tiendas, ya sea un Open 25 horas o alguna otra tienda, no sé, a ver. Como verán, me está costando un poco abrirlo, pero no se preocupen. Ok, ahí está. Ahí se abrió el sobre y tenemos tres cartas. No, porque algunas vienen con 6 y como una carta de acción. Bueno, vamos a ver. Tenemos a Red en Velo Pegai, legendario, que es como algo chino o un pergamino, no sé. Es una carta rara. Levanté mi papel de mosquitos. Después tenemos Taurus, que creo que también es algo griego, pero es como un toro de boca. Rebel Hop, que es como un conejo rebelde. Rebel Hop, no, Hop es salto rebelde, por eso está con una patineta. Bueno, voy a dejar los legendarios acá y los míticos acá. Después está acá uno épico, Epic Scramble, que es como un huevo, pero con ladrón, raro. Y después legendario, como una chica. Y no quedó ninguna otra carta más. Pero así que ahora vamos a volver a apoyarlo. Espérate. Y bueno, vamos a abrirlo. Creo que capaz necesite un poquito de ayuda. No estoy pudiendo. Ay, para. Bueno, chicos, acá mi papá me lo cortó para que yo lo pueda abrir. Y bueno, acá las tienen. Acá ya las abrí, están las figuritas y esta cosa rara que ya voy a ver qué es. No sé qué me vino, porque me vino como algo como una cajita, ¿no? No sé, o una bolsa capaz para guardar las cartas. Está muy bueno, aunque no sé. A ver, bueno, vamos con una carta de acción. Nos tocó primero una carta de acción que dice Parada técnica. Parada técnica. Esta carta disminuye 100 puntos todos los valores de los rivales. No se ve bien, qué raro. Ahí está. Parada técnica, esta carta disminuye 100 puntos. Es una carta de acción que es para jugar con tus amigos. Tus rivales se retrasan. Esta carta aumenta 100 puntos el salto de la carta de acompaña. Pobre Stumble, manchado. Y todas tienen el mismo fondo, ¿eh? Las cartas de acción las voy a poner acá. Tenemos otra, dice, el Architect te permite ganar esta ronda. Puedes volver a usarla una vez más en esta partida. Ok, la pongo acá. Tenemos otro legendario, Sakura, que está bueno, es como un árbol, pero de la primavera. Tenemos a Sandstorm, una tormenta de arena, es especial, es la primera especial que nos toca y wow, está muy bueno, parece el hombre de arena. Tenemos a Gemini, que es mítico, medio raro. Creo que estos dos son familiares, Géminis y Taurus. Ah, pará, claro, creo que son del Zodíaco. Tauro de Tauro y Géminis de Géminis. Capaz son del Zodíaco, no sé. A ver, Garden No, un nombre de jardín que es raro, y no tengo ninguna rara por ahora. Betsman, épico, el épico lo tengo acá, wow, está bueno. Y wow, mirá, me tocó Leonardo la Tortuga Ninja, legendario, wow, no lo puedo creer. Voy a mostrar unas últimas 3 cartas y finalizo el video.
Mechatrex, que está muy bueno, la verdad, no tiene nada de malo. Es como un robot o algo así. Está He-Man, que es mítico. Es como un fortudo o algo así. Siempre los fortudos son rubios, creo. Melhow, que alguien parecido me había tocado, creo. Y es como un lorrito. ¡Ah! Raro. Bueno, esa fue esta parte. La verdadera carta que me sorprendió fue la de Leonardo. La verdad, no puedo creerlo. Pero bueno, chicos, voy a cortar el video así no se me alarga. Chao, los quiero.